Shangnao zanglaga shenglan hāngmilu. Kakhaneli nawui hobby, ha? Nawui hobby khikhala kaji hāngmilu. Khani chimang mara question chiwui thili ishiwui judge hina yaruiwui interest sāda question apshitna hāngra. Chi kakup mashida ishiwui minister na message li decide sāsa. Chieina kashong mashida nawui serial number, aming, kala nawui hobby. Na hobby khi sā, khi, no. Kha iwui aming Ngarinpam, Shangnao Ngachahongnao, iwui hobby na football na volleyball. Rohi. Iwui mingna HL Chingripan, Itheiva wui eina. Iwui hobby va mili phone khangahān, laa khangahānna. Arui hi Anna Nagar Shanti Colony pamda khaleina. Nathumli ningshilāk haira, nathum fresher naobingli mathālāk eina welcome sākhamiwui vang, nao chatpali chida khaleila, nathumli support mathālāk eina sāmilu da hāngda khalei ningshinai nathum. Serial number 9, ili Sofina Shingai hoye, iwui hobby na laa khanganā eina volleyball khangareo, ningshinai. Iwui serial number na 30, iwui hobby na dancing. Iwui serial number na 16, iwui aming na Khonchimna Hungpung na. Kala iwui hobby na novels kapai ningchānglāka. Chiyo. Iwui aming na Worshipful Kasar, ina Tangkhul eina. Iwui hobby na sketching. Iwui serial number na 21 na, kala iwui aming na Hungpung Mahon. Kala iwui hobby na Longchana sāna. Iwui serial number 26, iwui aming na Hongwei Mangkung. Iwui hobby va laa sāpai sāla laa khanganā. Iwui serial number na 22, iwui aming na KD Sui, iwui aming KD Sui football li kathem thangmei shong lu de. Kala laa mei da iwui shangnao na chalo de. Kala iwui hobby na masuma li iwui pamda kharang sā. Kala volleyball khangareo, iwui hobby sā. Iwui serial number na 27 na, iwui hobby na kapi athei shai, na story kathā kapi khanganāna. Iwui serial number na 29, kala iwui aming na Chonmila Wungshi, kala iwui hobby na laa khanganā, kala keyboard kasing. Iwui serial number na 33 na, iwui aming na Pawan Laki Singh. Iwui hobby na laa khanganāna. Ramnao Chennai li leida khalei, nathum saikorana ithum freshers li welcome sākhami vang kachungkha ningshida lei da hāngphongshok ngai lei. Aja zimiksho Varena ningshitsa da chi hāngngaida lei, ningshinai. Iwui aming na Thotmayo, iwui shangnao na Makang, iwui hobby na kapi eina kashai shakui. Hello, iwui aming na Yaora Singh, iwui serial number na 23, kala iwui hobby na volleyball khangareo eina music. Thank you. Ashi friends bingna, sālāk eina, kha kada aming athum hobby, yo sā khi kada introduction kala kupsangai ya. Yanglaga ngalāla mathāserlei, mila mathāserlei ya. Ara, question hi ina saklāk eina rāngai lei maningmana ya. Hili simple sālāk kahai question na. Chieina thāda thumla ringphālāk eina khangachee meilāk eina hāngkāmilu kaji chi hāngngaina ya. Ithumwui, iniwui question hina haophok kapaina pai thāda ara chak eina haophok haosira, ningkha or hi eina haophok chikla. Yeah, okay, fine. Iniwui question hāngna atam chitharan, nawui serial number, aming chi kha shengmeida hāngmiluishitlu, ya, ningshinare. Okay, iwui question hi ina hivang eina haophok haopai. Iwui first question na, how many books have you read so far this year? How many books have you read so far this year? Achiwui ma book akhamang pāi jiva ithum ma ara katamnao maningthu restaurant li outside da. Thank you. Serial number eina aming chi kakha hāngmilu. Sorry, sorry. Iwui serial number na 23. Kala iwui amingna Yaorashim. Kala Ringri. Thank you. Okay. Describe yourself in three words. Na, nali mi ngasotnao, ya? Nawui ngasotnao, ojā mangabingna na khalatta tuipā kachungkha eina, na i kachikathā mi khala define sālu jikha na khi hāngra? Thāda tui, nawui tuipā kachungkha eina na i kachikathā mi khala da hānglu jikha na khi hāngra? Iwui ngasotnaona ili kathāda theikhui. Na i kachikathā mina chi theikhuipaira khala tuizā kachungkha eina. Cheerful. Cheerful da theikhuina. Okay. Iwui mingna Thotmyo. Ina iwui serial number na 32. Ina i Ringmeilaone. Okay. Kathuma question hi ina khuihaoke. Na hi ngathorwui mina jira ka ngayā mina jira? Iwui serial number na 33 ne. Iwui amingna Paolakeshing. Question chiwui vang ningshinaire, sir li. Iwui opinion eina hānglu jiakha i aruiwui hi ngayāwui mi sāda lei, khiwui vang jiakha, i aruiwui ishāmeili ngachonlaga kapam sāhaida, ameiwui kachot, ana, da hānglu jiakha ishāmei shi nao lei, leida iwui ngayāli thāda, marakhali ina nao leishinaida, naoli ina ngasopilaga, ina thangpihaida i aruiwui ngayāli duty kathā thāda, ngayāli, ngayāwui mi sāda lei, i hāngngai ningshine. What is your favorite things about someone in your family? Nashi family li favorite person khipā ngasāra? And why? Maram khipā khala hāngmilu. Okay, question khangahānwui vang ningshinaire, iwui serial number na 29 ne. Kala iwui mingna Chongmeila Wungshi. Laga iwui family vang eina yanglu jiakha iwui favorite person hi khangachei eina ishākha tāphunglaga kajipava, emotional la sālāk kajina kha va thāda, ishākha hi thāda, laga shimkhurlila shanao imang sāhaida, ishākhana ili support kasā hi, kapai eina support sāne. Iva phanao akha lei thāda, thāda equally treat sāi, thādala, support kaji hina vai, shanao eina shanaola thāda, close friend einala okthui kathāna, laga ishākhana iwui ning ngatheimi, ishākhana i khi sāngaikhala kaji, i khi ningchāngkhala kaji ana khupthei, laga ina, avana iwui ngasotnao kho dala ina hānga, laga, ishākha ina hila ngasotna jina ya. Laga ishākhana ili, kathāda ina ali favorite choose sāhaokhala kaji, imei ishāmeinala ili treat sāmi thāla, ishākhawui leikashi chi athumna sākhami thāda makashung chila, sāva sāmi kha va awui leikashi chi hen kazingda hānghaora, laga ili ina Chennai kāhaora chi atamlila ana ili ngavamlaga chaolaga sāsāya, laga, na mathālāk eina zatlu, nawui lairik, nawui nana tamda khalei nawui tamkashili na mathālāk tamlu kajila, ana sāsāmilaga chaolagala hāngmi, laga, Ina ali favorite choose sāya, kajiva va, a hi iwui best friend na ngasāya, iwui model la ngasāya, ningshinaira. Okay, next question, hāngmihaoki. If you could win any award, what would that be and why? Nali award akha piwi, ha? Or award mikhangayi akha lei jishi jiva, khi award ngasāra do, kala khi maramwui vang? Ina mirinli award akha yura jiakha iva, kathai kachamnaoli khangachon ngachon kathei charity wui award chi khuingaiya. Khiwuivang khala jiakha, aja okathui hili, kathai kachamnao tarākha pamda laga athumli yangvālaga lumashanaya, chiwuivang eina i award chi khuilaga athumli ngachonngaiya, ningshilāk haira. Iwui serial number na 27, iwui amingna Chesa Khansu, i Chingjaroi Khullen wui einana. Iwui question hina, what is your favorite joke? Na joke, nawui favorite joke hi khikhala, khi maram eina khala? Oh, iwui amingna Kide Soye, iwui shangnaona Jadongne, ina Phalangwuine, kala iwui serial number na 20 ne. Iwui favorite joke hi, thāda, ngasotnao, thāda, iwui ngasotnao, thāda, nisha shichin tarākha leiya. Tangwuida, thāda, aming shokmang thāda, ai, jeni number kayā thāda sāmang, thāda, athumwui thuikahai, athum jai, maram chi pheilaga, athum leo khonao, langda thangkha, i phāsāya. Langwuida, athum malipla pam jai, i pam mai pam sāda, thāda, vibe chi athumwui chi, chiwui thāda, ngasotnao chi, thāda, athumwui thuikahai, thāda, sāsai, phāsāya. Okay, iwui next question, ina, arui khanuithotla kasāda, na hi Tangkhulnao maningla, country katei akhawuili pharākasangna nao sāda okthuikhavai chance misi kaja, khi country choose sāra, kala maramna khiwui vang? Iwui serial number na 26, iwui amingna Homrishing Mangkung. Question chiwui vang share. Ili thāda, country kateiwui thāda kathāna sāda okthuikhavai thāda chance misi kaja, Japan li okthuingai. Maramva ina thāda yangkun yangkhamā chi program thāda atam chida Japanese people bingli thāda athumli, yākhaina kha respect sālāka. Kala athumwui mindset hi athumva ot kateonao sāsālala, ana akha shi sākahai hi important sālāk eina khuiya. Mina ai nawui ot chi makhanangna sālala, hāngngai hāngsālala, kha awui ot kateonao chili important sālāk eina khuiya. Laga success mathārhai tangda athumva important sālāk eina khui. Khuihaoda athumwui kharing kharak civilization kala development hi athumna ithumli kala okathui countries kateibinglila reisangmikhada pam. Chieina main sāda countries la thāda pamlam thaiya, reserve discipline leilāka, yākshila leilāka, punctual la sālāka, athumva kha, laga athumwui living culture hi laga athumva follow hi, rule hi mathāna follow sāi. Chieina athumwui mindset kala athumwui dream chi ningchānghaoda thāda leader akha sāda thāda katei countries li opportunities mikahaiya Japan hi sā. Ningshilāk haira. Next iwui question na, if you could be any animal, what would it be and why? If you could be any animal, what it will be and why? Iwui serial number na 21 ne, amingna Temhon. Saiwala sālu sālu. Shangda, shangda sai. Why? Da, shimkhurli da, sāyur kaina respect kaina da, akha sālo. Ina ngahānchikeogai. When I dance, I look like, na dance kasā atam tharan, i, na khalattana kathā theikhui. Iwui serial number na 17, iwui amingna Worshipin Sar. Sorry for the question. I have never danced before. Okay. Ina ngahānchikeogai. Okay. The simple sālākkahai ina ngahānhaoya. What is your favorite Halloween costume? Spider-Man. Iwui serial number na 16 na, iwui amingna Thotshimna Hongkongna. King Kong. Wait, question na dai, na wui chi malei, malei na. Yeah? Okay. If you could buy any types of food, what will be, what will buy? What will be buy? What will buy? What food? Yeah, any food and why? You can buy any food, but why? Tell me the reason. Dragonfly, dragonfly. You are free to eat. Okay. Aruihon khanuithotwui question hāngsi maya. Nali Korean wui dance group, also any Korean ya, dance group li participate sākhavai opportunity samphangsi kajiva, na opportunity chi makhuira, kakhaneli sāda opportunity khuihaiakha na hi India li or naramli zingkum kathum nana mungpaiki kaji. Iwui serial number na 30, iwui amingna Chomina Chomroi, ina Halongmei ne. Question chi repeat sāmiluishitke ya. Nali Korean wui aram phaolāk eina leida khalei girls group ya, dance group bingna opportunity khamine. Ishi member sālu da. Kha na chi accept sāhaiakha, zingkum kathum hi ava avāli matheipaimara, shimla mapaimara, ramla mapaimara, na rui changli pamda khalei ungpaida khalei maningla. Kha chi khuihaida na hi mapaiki kajina. Na Korean girl group chi khuiakha na shimkhur chinaongarāli choose sālei kaji. I shimkhur chinaongarāli choose sāhaora jiakha, i ishākha ishāvā kala chinaongarāli matheila mapamrarmara. Chieina i ishākha ishāvā kala chinaongarāli choose sāhaora. Thank you. Real question, who is your first crush and why? Whoa! Nuclear bomb. So sensitive. So hard. Serial number 9. Iwui Sopna Shinai Hoye. My first crush would be Kim So-eun from South Korea. Yes. That's from Thailand. Awuili ningchāng jiakha, katongli ningchānge. Serial number 9, Sofina Shingai. Na summer na jo ramshong ya. June, July atamli ava avāli lui ot sākhangachon eina na khi mamei sālaga pamdo shimli. Na June, question rephrase sāmilu. Summer atamli na khi sāngaimeithuikhala, lui ot kasā maningla? Iwui serial number na 7, iwui mingna HL Chingripan. Ishāva ishāvāna lui ot vāi kha ina shimli pamli ina chātham hāngmine. Avāva hanphungli tara sāmilaga athum rukvai vāi ina rāmihaisai. Shim thāla sāmathā tauchāngaila athum lui ot kachot eina athum lui ot chānmihaila haimisai. Thank you. Last question, sir. If you could choose your nickname, what will be? The nickname, khi sāra, maram chi khajo hāng. Iwui serial number na 13, iwui aming Rinpam. Iwui nickname na jiakha apam jida jadao na jiakha. Thank you. 14, no? Kha hili arui ishina hili mati hi kapangkhuida leiya. Achāva, arui hi matiwui eina khani decide sāhaosa ningla. Chieina arui serial hoshokki kaji mati hina mangāli phaningmilu. Kala ishiwui chitharan china kachao pamli khuimiranu. Serial number 23, 29, chieina 36, Okay, so 23, 29, 36, chieina 9. Mashi mati hili pammilu. Katei tharan sonaobing china singda pammilu, ningshilākra. Chui khani shipai sāra, khani mang sā kupsāhaosa jine, kha yangvālaga ashi matiwui presentation mathāhao, shenglai matuihao, chaokida ishi mati kapangkhuingai sānei. Hi arui ishi matili last question akha shit mahāngra. Chiwui thili ishiwui tei program teo singkalaga chiwui thili ishiwui Mister and Miss hi declare sāmira. Chieina yaruinala manungpam sāmila chaonei, ya, ishi freshers chunghaokida atam kateo khuikahainei. Kha arui ishiwui thakmeida kupsangkhalei sāhaora, ya. Question hi, arui on spot chihokra sāida ningyānglāka lei. Ishi yāshok ringphā singla mic chi ali pass khamida. Achi shok khamyong ya. Question hi wala machuk katsak, laga hāngshoklo answer chi cho. Na aja Freshers Meet hili rālaga, nana yangngai kaji ngalānao masangda leila? Zanglākda lei. Haikap eina describe sālira, awui zatmainao, hai kathāla kaji, khiwui vang eina mathāi kajila kaji, describe sāshokla na. Describe sāda jiakha samlāk eina hāngsa jiakha awui figure tāi, kala awui sam, wisham tāji yangkha chākho. Yangmi pāngshi. Yangmi pāngshi. Ningshilāk haira. Ningshilāk haira. Ningshilāk haira. Question pa hina. Thāda, na ramshong ranu, Chennai li ranu, jarok li, na sonao ranu, shimkhur na matheithura. Kha nana, as mipa hiva yang, i maningchāngda thāmana kaji, mi samkaphang lei, laa samphangda leiakha, khi apongwui vang eina thāda Hyderabad na nali maningchāngna khala? Question hi vang ningshire. Ina hili shoklaga, i hili shokda kasā masārangmana, fresher society da chieina, so far, thāda i ngasotnaobingla, ili ringphālāk eina welcome sāi, ili ringphānai. Laga ishi Tangkhulnao tarākha leisālala, changmei thingrokla, ili ringphālāk eina laga ngahānmi, laga treat la ili sāi, chiwui vang eina ili chieina ili kapam Tangkhulnaobinglila leishisarmana, laga ina thāda i thāda observe kasā mina. Jiakha inala theikhui apam Chennai li thāda, Chennai wui mila iwui otpamli zatzatla, athumna ili treat kasā chi thāda humble sālāka, ilaga athumna humble sālāk eina treat sāi, ilaga simple sālāk kahai mina, kha surrounding observe kasā athishurda, thāda hili pamda khalei native mibingla, thāda athumwui mindset hila mili khalei zaora, khalei sāora, chi thāda maphaningmeida da khui maram va ili chikathā experience la masāmana. Chieina ina thāda iwui theikakhuili, hili pamda khalei Tangkhulnaobingla ili ringphālāk eina welcome sāmi vang ningshiya, kala hili pamda khalei native bingla humble sālāka. Chieina so far thāda khikhala ili thāda hapno kahai ina ningtak khalei va maleira ningshiya. Ningshilāka, ishi show-li question akha ngahānhaoga, kala khanaowa question hi iwui judge panel na ngahānhaoga. Na ngalānao akha sāda nali simple sālāk eina define beauty, khamathā kahui khikhala jiakha na kathāda explain sāra? Okay, question chiva ningshilāka. I serial number na 29 na, kala iwui ming hāngshitke. Iwui mingna Chonmila Wungshi, laga i Lungtharnaona. Laga ili define sālu jiakha va ngalānao hi thāda simple sālāk eina overact masāla, kala makhangserna laga, thāda chamba eina laga mili ngahāntheilāk eina, mili welcome sātheilāk eina, laga ngalā shoklāk eina kapam hi ili yangngai, chili ina define, chili ina beautiful girl da hongngai, ningshilāka. Ningshilāka. Question ni video to samai. Na shanao akha sāda, nawui risi hi na kachithā yaronnaowui risi sāngai khala? Thank you for the question. Serial number 9. My name is Sofina Shingai. Ina ngalānao akha sāda, rimeithuida Varivarali kathei, kala miwui zei ngarui kathei, mili kathāda ngahānra, laga kathāda tamchitheira kaji yaronnaowui ina risi sāngai. Ningshilāka, ishi top 4 nishi Delhi, ara nishi apam chithā khuimiranu. Kashik khaleilaga result hi declare sāmihaora. Chieina ningshilāka, nishi apam thā khuimiranu. Yarui pāng pingsa. Malei. Malei ne. Yashong ba shima. Malei lam na. Mashung ngam kine. 29. Zangsālapai. Mashung ngam atha ngoina nganāda lei chi, serial number pa chi manung phaninghui china. Thāda mazangluisei, ishi executive wui shong eina achakumwui Mister eina Miss Precious li stage mangāshong kachiko kāmilu, ningshilāka. Ishi 12 executive bing, achakumwui Mister eina Miss li mangāshong kachiko kāmilu. Yarui achakumwui Mister eina Miss li welcome sākhuisāda pāngkha piyamilu. Yaophei, achakumwui Mister nei. Chieina ishi Miss Precious, achakumwui mangāshong kakāmilu, ningshilāka. Mayarnaobing Mister Nareishi kha Miss Nareishi lo, yaruishi. Mister Nareishi shila. Cho, Mister hi iwui co-judge Taminaona share sāmiranu. Aja hi, khipāna khuimarao? Ana. Ana. Okay. Ajawui Mister hi serial number 29. 29, 26 marao. 29. Okay. 29 kha 26 marao. 29. Okay. Aja Mister hi serial number 26 hina khuikahaina. Chieina 26, serial number 26, Honrei Singh hina stage li khangkāmilu. Honrei Singh, Mister Honrei Singh, leikhala kha apam hi khangkāmilu. Honrei Singh. Yāmhai maningla. Mister Waimaka kha yaopuili miyo sāni ngai yarui. 2025 ali sāngasakta haosa. Honrei Singh nana leida leikha mangā shongkāmilu, aruicham ayarli pamda khalei thāi. Ishiwui volunteers bingla ali theida leikha stage shong kaoda leida kahāngmilu, ningshilākra. Chi ali ngaraimang leilaga laga Miss declare sāmihaoga. Mashun ngamang ya mang mathā sākhat khamaraoda lei. Miss hi serial number 29, Miss Chonmila. Mangā shong Miss Chonmila na. Chi kala sāmang leilala ishi Mister Honrei Singh, ai i sāda leikhala ngasotnaobingna thāda theida leikha call sālaga mangā shongkāmilu jilu. Zangrāda lei ishi Mister la. Yarui, ishiwui the fifth Tharthei Kazip, Tangkhul Welfare Association Chennai wui freshers thumrāda khaniwui ngachaili mathāsāra kha khayui, makhayui hi leiphalung haokida. Judge nila sākak eina ngasamngarumlaga, here we are, we present to you the Mister and Miss Fresher for the year 2025. Yarui, let's give a big round of applause for the Mister and Miss Fresher. Ara ishiwui former, generally Mister Yaopei, Mister Fresher 2024 na ishiwui Mister Fresher li bouquet kala gift present sāmiranu. Yarui pāng khuipilu, ningshilākra. Chithāda sālaga ara ishiwui former Miss, former Miss 2024 na ara ishiwui aja 2025 wui Miss Fresher li bouquet kala gift nao chi handover sāmiranu, yarui. Ningshilākra ishiwui khareikumwui former Mister and Miss li kala ajakumwui sāvākida leida khalei Mister and Miss lila khamaya shong sāngasaknu. Langmeida yarui saikora aja freshers rāzanghai saikora vang panglāk eina pāng phimisa. So, ningshilākra ko yarui.